Feliz merdia, den siguiente rato nos ta bay repasa noticianan di djaranson ultimo 30 di april. Feliz merdia di mi parti tambe, nos cuminsa mesora cu e prome informe. Mientras ta purba corta den presupuesto di gobierno, di otro banda ainda tin esnan cu ta bringa pa nan derecho. Djamars despues di 10 or di anochi a termina un reunion cu sindicato y minister di Finansa pa loke ta trata e preocupacion di inhaalmanoeuvre di empleadonan di gobierno. A sinta na mesa pa mira con por yega na otro na manera mas eficiente posibel. Awor a sinta na mesa cu e minister concerni, den un reunion largo den oranan di anochi, caminda lo bay evalua e posibilidadnan. E reunion mas tanto a bay awe pasobra esey ta pensamento, e posicion di sindicatonan. Nos kier atende e tema di inhaalmanoeuvre promer y despues nos ta wak con por bay sigui ariba e tema di e areglo di pensioen di ambtenaar y e pensamento pa hisa e edad di pensioen di 60 pa 65 aña. E reunion toch uno basta largo, basta discusion a bay bin. Nos tin cu bisa cu gobierno a tin su proposicion na mesa y awe nos a toch pone un posicion, un proposicion di parti di sindicatonan, con toch nos ta mira cu posiblemente lo por sali for di e discusion cu nos ta den. Nada definitivo, so e minister tambe tin cu bay haci su calculacionnan y a base di e calculacionnan aki nos lo sigui bek diabierna mainta pa asina pa wak si asina sindicatonan y gobierno por yega na un acuerdo riba e tema di inhaalmanoeuvre. E inhaalmanoeuvre ta encera indexering atrasa cu ainda mester wordo regla. Den pasado ya caba a atende cu esaki, pero kier mira awor posibel acuerdonan, como cu e situacion ta diferente. E inhaalmanoeuvre, si por corda, tabata un logro cu nos a yega na dje a base di e huelga cu tabata tin na 2008, cu nos a yega e 8% y apenas na e den e negociacion di 2012 por bisa cu gobierno a bay di acuerdo e momento ey pa paga 0.4 di e inhaalmanoeuvre aki. Pesey nos ta papiando di un porcentahe di 7.6, cu aunke nos a yega na un acuerdo cu gobierno na 2012 cu pa paga den 4 aña a base di 1.9%, e ta asina cu gobierno na e momento aki ta papiando di un situacion basta dificil cu nan lo ta den y e pesey enkel cu nan ta pidiendo sindicatonan pa yega na un entendimiento con si por yega na un acuerdo awor aki y con si lo gobierno lo por bay sigui pag'e den futuro. Den tur acuerdonan semper ta tin e pone parti caminda cu, dependiendo di e situacion financiero di pais Aruba, lo bay over na pagamento di 1.9% akinan, pero di mes momento den mes acuerdo akinan tambe ta bisa cu si no tin un si e bin resulta cu no tin un inflacion mas of cu ta bou di 2%, kiermen den caso cu no tin un deflatie, e 1.9 ey por hasta wordo aumenta te cu 2.5%, kiermen y nos ta bisa gobierno, sindicatonan tambe di buena fe, awor cu nan en bes di bin cerca bo exigi 2.5%, ta bisando bo a lo menos cumpli cu lo minimo, en parti minimo cu ta 1.9%. Un otro tema tambe di suma importancia pa sindicatonan ta aumento di edad di pensioen, for di uno di 60 aña pa 65 aña di edad. E pensamento di SEPPA ta cu nos ta kere cu edad di pensioen di 60 aña lo mester keda, e mester keda un opcion si di trahador di gobierno, si nan lo kier keda traha mas aña. En todo caso, si un trahador dicidi cu keda traha di 62, 63 of 65 aña, di tur manera el a yuda e fondo, pero ta un decision riba dje. Nos a mustra gobierno ariba un tendencianan, loke ta pasando na e momentonan aki, cu tin e trahadornan den duda naturalmente. Cada rato tin reorganisacion, tin independisacion di diferente servicionan di gobierno, cu y den asina hasta tin e parti caminda cu trahadornan a base di selectieprocedure ta keda si of no den aparato publico. Dus kiermen e risiconan aki cu aumentando edad di pensioen e trahador no kier pasa den y pesey nos ta bisa minister cu tin un cantidad di asuntonan cu e mester ta habri pa discuti y wak si por yega na solucionnan prome cu e pensa mes pa hisa edad di pensioen di 65 aña. SEPPA ta di opinion cu esaki mester keda un opcion pa cada ambtenaar si nan ta sinti nan mes apto pa sigui traha of no. Pa Noticia Awenochi, Aishel Simon. E proposicion cu awor ta riba mesa ta hopi diferente cu esun inicial, pero e minister a duna di conoce di lo bay haci calculacion y mira si por yega na un acuerdo cu e sindicatonan.